Dan saya memang tak nak cakap panjang-panjang. Jadi yang pertama sekali, apabila kita mengatakan perkataan zalim kepada Allah Ta'ala, artinya kita menisbahkan satu sifat naqais kepada Allah, sedangkan Allah tidak memiliki sebarang sifat naqais. Yang ada kepada Allah itu adalah sifat kamalan, yakni sifat kesempurnaan yang tidak ada akhirnya. Itu dikatakan oleh ulama, kullu kamalin yaliqu bihi subhanahu wa kamalatuhu la tatanaha, yaitu segala sifat kesempurnaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sifat kesempurnaan Allah itu tidak ada akhirnya. Itu yang pertama. Yang kedua, seandainya Allah itu bersifat zalim, maka boleh kita mengatakan salah satu daripada asma Allah adalah Az-Zalim. Itu sebahagian daripada asma Allah. Dan apabila asma Allah itu adalah Az-Zalim, maka manusia ini tidak berdosa melakukan kezaliman. Sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala secara terang-terangan menyebutkan di dalam Al-Quran dengan ayat yang sifatnya muhkam, bukan ayat yang mutasyabihat, karena akidah kita tidak terbina dengan ayat mutasyabihat. Akidah kita terbina dengan ayat yang muhkamat. Allah mengatakan dalam banyak ayat, surah Ali Imran, surah Al-Anfal, Allah mengatakan wa anna allaha laysa bizallamin lil abid. Allah mendatangkan huruf taukid. Bahkan dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan sebelumnya, yaitu zalika bima qaddamat aydikum. Perkara itu bima dengan sebab, yaitu ba' sababiyah. Qaddamat aydikum, yaitu yang melakukan oleh tangan-tanganmu sendiri. Maknanya mendapat azab daripada Allah, dibakar dalam neraka, itu bukan Allah zalim. Itu disebabkan oleh perbuatan yang dilakukan oleh kamu. Namun dalam jalan majaz Allah mengatakan aidikum, dan Allah mengatakan wa anna Allah sesungguhnya Allah, ditaukidkan sesungguhnya Allah laisa bizzallamin lil abid, tidak berlaku zalim kepada hambanya. Demikian ayat yang lain Allah mengatakan wa ma rabbuka bizzallamin lil abid. Jadi bila Allah menafikan dirinya zalim, bagaimana seorang manusia itu boleh menisbahkan sifat zalim kepada Allah Ta'ala? Kalau seandainya Allah itu zalim, maka tidak berdosa seseorang itu melakukan kezaliman, kerana contohnya ada. Walhal Nabi SAW tidak pernah menyuruh untuk melakukan kezaliman. Dan Allah mengatakan pula, inna syirka la zulmun azim, syirik itulah kezaliman yang sangat besar. Maknanya Allah tidak menyukai kezaliman. Bagaimana boleh kita mengatakan Allah itu bersifat dengan zalim? Seandainya seseorang itu mengatakan Allah itu zalim, secara umumnya perkataan ini haram dikeluarkan. Bahkan kalau mengiktikadkan kezaliman bagi Allah Ta'ala sedangkan dalilnya bersifat muhkam, orang ini terkeluar daripada agama. Baik, ada beberapa perkara yang perlu kita tahu apabila kita menyebutkan perihal zalim. Yang pertama sekali, tentang af'alul ibad, yaitu perbuatan makhluk. Allah menyebutkan wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah. Di situ ada dua tafsiran daripada ulama. Sebahagian mengatakan wallahu yakhluqu, yaitu Allah yang menjadikan, ma yasha, apa jua yang Allah kehendaki, wa yakhtar, dan Allah memilihkan takdir. Maknanya takdir yang terjadi itu qada dan qadar, itu adalah ketentuan daripada Allah. Maka lahumul khiyarah, sedangkan mereka itu tidak memiliki sebarang pilihan. Sebagian ulama sufi mereka mengatakan maka lahumul khiyarah, ma itu bukan nafi, yaitu Allah pilihkan sesuatu yang ada kebaikannya bagi manusia. Apa jua takdir daripada Allah, kalau dipandang sudut tidak bagusnya, maka kita akan mengatakan kemungkinan kita adalah seorang yang mazlum. Seandainya kita memandang pada sudut yang lain, kita memandang kepada hikmahnya, maka kita tidak akan mengatakan Allah itu zalim.
Contoh, seorang yang kaya dan seorang yang miskin. Seorang yang kaya Allah pertanggungjawabkan dengan zakat untuk membantu orang yang miskin. Orang yang kaya akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala tentang hartanya, min aina tasabahu wa fima anfaqah, daripada manakah harta itu diperoleh dan ke manakah harta itu dinafkahkan. Orang yang kaya, mereka itu disuruh bersedekah. Orang yang miskin pula, dalam pada masa yang sama sabar dengan kemiskinannya, Allah Ta'ala lipat gandakan dia punya pahalanya, ya. Kemudian banyak lagi, bahkan Nabi SAW diriwayatkan dalam hadis sebagaimana kitab Bulughul Maram menyebutkan bagaimana seseorang yang miskin itu menghadapi kemiskinannya, antaranya adalah dengan memandang orang yang lebih susah daripadanya. Tujuannya apa dia? Begitu juga orang yang sakit, jangan pandang kepada penyakitnya, pandanglah kepada orang yang lebih sakit daripada dia. Supaya apa dia? Supaya tidak mensia-siakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya, dalam apa jua keadaan yang pada zahirnya kita terlihat seolah-olah ada unsur-unsur kezaliman, tapi di sebaliknya itu ada hikmah yang tersangat besar. Maka tuan-tuan, ringkasnya begini, dalam masalah melakukan sesuatu, apakah telah ditakdirkan atau tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Karena ada hadis menyebutkan, yaitu seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu ayu'rafu ahlul jannati min ahlin nar, adakah telah diketahui seorang itu ahli syurga atau ahli neraka? Nabi mengatakan na'am, ya. Maka orang bertanya, falima ya'malul amilun, kalau begitu apakah gunanya seseorang itu beramal, bersembahyang, melakukan puasa, bertahajud, membaca Al-Quran, walhal dia min ahlin nar? Demikian juga kalau seandainya seorang itu maksiat, teruskanlah maksiatnya kalau sememangnya dia seorang ahli syurga. Maka Nabi mengatakan kullu ya'malu lima khuniqanahu aw lima yusira lahu. Mereka itu berjalan di atas track yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau seandainya mereka itu orang yang baik, pasti akhirnya akan baik juga. Dalam hadis yang lain menyebutkan sehingga berada dengan syurga sejengkal, kerana takdirnya ke neraka, akhirnya ke neraka. Adakah Allah zalim? Allah tidak berlaku zalim. Contoh yang kedua, katakan ini sekadar kita tengok jalan akal sahaja. Katakan, sebelum saya bacakan kitab sedikit ya, untuk kita ambil manfaat. Katakan kita memelihara, kita ni nak raya haji, katakan nak menyambut hari raya haji, hari korban. Kemudian kita menyediakan membeli beberapa ekor ayam untuk tujuan hari raya. Beli 4 ekor ayam. Sampai di rumah kita, ayam yang kita beli itu adalah hak kita. Kita tengok ayam jantan yang kita beli tadi, nampak dia handsome, cantik banding ayam yang lain. Ayam ni kita lepaskan jadi baka. Dia cantik, bulunya cantik, taji dia tajam, nampak pula kaki dia panjang, maka sesuai menjadi bapak. Letakkanlah reban kita. Seekor ayam lagi, baki lagi 3. Seekor ni kita lepaskan begitu saja menjadi induk ayam. 2 ekor lagi kita sembelih sempena kita menyambut hari raya Aidul Adha. Adakah kita zalim? Kerana menjadikan seekor ini sebagai bapa ayam, maka dia seronok dikelilingi oleh ayam-ayam betina. Yang ini pula dilepaskan, maka dia juga seronok. Dan 2 lagi disembelih. Adakah kita zalim? Kita tidak zalim. Kenapa kita tidak zalim? Kerana keempat-empat itu adalah milik kita sendiri. Demikian manusia ini milik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah boleh merencanakan sebagaimana dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana manusia ini mungkinat dan segala perbuatan dia juga tergolong dalam mungkin juga. Bila dalam mungkin, maknanya dia dita'alluq oleh sifat kudrat dan iradat Allah Ta'ala dan sifat ilmunya yang membentuk di dalamnya dikatakan sebagai takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena saya nak baca kitab Hasyiah Ad-Dusuki sedikit, tetapi nampaknya kita masa tidak mengizinkan. Jadi saya baca sedikit berkenaan dengan masalah af'alul ibad yang berbentuk al-ikhtiyariyah, yang menjadi khilaf di kalangan Mu'tazilah dan juga Ahli Sunnah. Baik. Kesimpulan lagi pada kitab Tuhfatul Murid berkaitan dengan af'alul ibad. Apa dia kata?
Walhasilu anna an-nasa ba'da ittifaqihim ala anna Allah khaliqun lil ibad wa li af'alihim al-ittirariyyah ikhtalafu fi af'alihim al-ikhtiyariyah. Fa nahnu naqul, baik. Dia kata kesimpulannya begini, bahawa sesungguhnya manusia itu selepas daripada permuafakatan mereka, persepakatan mereka bahawasanya Allah itu adalah pencipta bagi makhluk itu dan bagi perbuatan makhluk. Baik, maknanya Allah menjadikan manusia, Allah menjadikan juga perbuatan manusia. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan kamu, Allah menjadikan perbuatan kamu. Maknanya perbuatan kamu juga adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan diri kamu itu adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Cuma yang menjadi khilafnya adalah perbuatan itu terpecah kepada dua. Pertama, al-ikhtiyariyah, iaitu manusia punya peluang untuk melakukan pilihan. Yang kedua, al-ittirariyah, manusia tidak berpeluang untuk memilih. Contoh, degupan jantung. Degupan jantung, adakah boleh kita memilih untuk berhenti atau meneruskan degupan jantung? Tidak. Kita tidur pun jantung kita masih berdenyut. Tidak ada pilihan. Yang ini dia kata ittifaq. Ulama bersependapat bahawasanya ini adalah makhluk Allah Ta'ala, ciptaan Allah, ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi khilafnya adalah ikhtalafu fi af'alihim al-ikhtiyariyati, yaitu mereka berselisih pandangan, mereka tidak sependapat tentang perbuatan yang al-ikhtiyariyah, yaitu manusia di situ dilihat pada zahirnya memiliki pilihan untuk memilih melakukan atau tidak melakukan. Itu al-ikhtiyariyah. Baik, fa nahnu naqul, maka kami kata, ya, innallaha khaliqun laha aidan, sesungguhnya Allah itu adalah pencipta baginya, yaitu bagi makhluk dan bagi perbuatan makhluk yang ittirariyah, termasuk al-ikhtiyariyah, yaitu perbuatan yang manusia boleh pilih. Itu juga makhluk daripada Allah. Apa bila dia makhluk bagi Allah, pastinya dia adalah satu daripada al-mumkinat. Bila dia satu daripada al-mumkinat, pasti dita'alluq oleh sifat kudrah dan iradah Allah Ta'ala. Karena kedua-dua sifat ini dikatakan ta'alluqnya ta'alluq taksir, iaitu memberi bekas dalam mengadakan atau tidak mengadakan. Ini perbahasan yang lain, yang panjang. Baik. Kemudian sedikit, saya bawa sedikit lagi, ya, iaitu dia kata sebahagian manusia ada berkata begini, lima tu'azzibuni, kenapa engkau wahai Tuhan mengazabku, wal kullu fi'luk, sedangkan walhal kesemua yang aku lakukan itu fi'luka, itu adalah perbuatanmu. Ini kalau kita lihat dengan kitab tafsir, kitab tauhid ini, yaitu Tuhfatul Murid, beliau menyebutkan demikian. Bahkan dikatakan oleh pengarang ini, li ba'dil qasirina, ini satu pertanyaan yang datang daripada orang yang akalnya singkat, bukan orang yang bijak. Dia kata, kenapa engkau mengazab aku wahai Tuhan, sedangkan perbuatan ini semua datangnya daripada engkau. Baik, wa hadhihi mardudah, ini kesemuanya hujah ini, ya, hujah yang seperti ini, wa hadhihi ay wa hadhil hujah, hujah yang seperti ini mardudatun, itu adalah hujah yang ditolak sama sekali. Apa alasan? Bi annahu la yutawajjahu alaihi ta'ala min ghairihi su'alun, kerana sesungguhnya di sana tidak ditujukan ke atasnya Allah Ta'ala, ke atas Allah itu tidak ditujukan min ghairihi, daripada selain Allah, su'alun, persoalan. Maknanya Allah tidak akan ditanya. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, tetapi yang akan ditanya itu adalah makhluk Allah. Apa yang kamu buat, kemana kamu habiskan usiamu, kemana hartamu dihabiskan, itu yang akan ditanya oleh Allah Ta'ala, bukan manusia tanya Allah. Maknanya kalau ada persoalan yang sebegini, soalan itu tidak valid. Wa hadhihi mardudatun bi annahu la yutawajjahu alaihi ta'ala min ghairihi su'alun, tidak akan ditanya Allah Ta'ala
daripada orang lain tentang Allah sendiri. Lima fa'alta hadha, kenapa kamu lakukan ini wahai Allah? Kenapa kamu jadikan aku sebegini? Tidak akan ditanya. Baik, kalau kita mendalami lagi dari sudut ahli sufi, mereka mengatakan persoalan ini datang karena manusia ada nafsu. Nakkan satu yang lebih sempurna daripada apa yang dia ada, nakkan sesuatu yang lebih daripada apa yang dia ada, timbul persoalan semasa di dunia. Sedangkan nafsu pada ketika itu, kalau ulama sufi mengatakan sudah dimatikan, tak ada lagi nafsu, maka tidak timbul persoalan yang seperti ini. Maka dikatakan oleh pengarang ini, dia kata hadhihi mardudah, hujah ini tidak ditolak sama sekali. Baik, wa kaifa yakunul abdi hujjatun wallahu al-hujjatul balighah. Mana tidak akan ada persoalan sebegini. Wala, dia kata fala yasa'una illa taslimul mahdhu. Maknanya pada masa itu kita sekadar menerima apa juga keputusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit lagi ada di bawah sini dia kata wa amma qauluhu ta'ala, wa ma'anna al-fi'la, serta bahawasanya perbuatan itu khairahu wa syarrahu lillahi, perbuatan yang baik itu atau perbuatan yang buruk seperti mana hadis menyebutkan qadar itu baik dan buruknya daripada Allah Ta'ala, maka dia kata buruk dan baiknya perbuatan itu lillahi, bagi Allah. Fal adab, maka adabnya adalah alla yunsaba lahu illal hasanu, jangan dinisbahkan perbuatan yang syar, yang buruk itu kepada Allah melainkan perkara yang baik. Itu dikatakan sebagai adab semata-mata. Tapi hakikatnya bagaimana? Hakikatnya daripada dia juga. Demikian kita furu'ul masail disebutkan di awal-awal bab berkaitan dengan adab. Bolehkah berdoa kepada Allah, wahai Tuhan yang menjadikan biawak, menjadikan babi, menjadikan anjing, maka tunaikanlah segala permintaanku. Sedangkan babi, anjing dan biawak itu adalah makhluk Allah, Allah menjadikan. Tetapi perkataan ini di sudut adabnya tidak beradab, walaupun benar. Demikian dia kata segala perbuatan yang baik dan yang buruk itu hakikatnya daripada Allah. Namun sudut adab bagaimana? Jangan menisbahkan keburukan itu kepada Allah, tetapi nisbahkanlah kepada diri kamu sendiri. Buktinya di mana? Di sini dibawakan bukti, yaitu apabila Nabi Ibrahim alaihi salam mengatakan, yaitu alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Asalnya fahuwa yahdini, yaitu Allah yang menciptakan daku, maka dialah yakni Allah yahdini, yang menunjukkan aku, berhidayat kepada aku. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, dan dialah yakni Allah yang memberi makan kepada aku dan menghilangkan dahagaku, maknanya mengenyangkan aku, dan dialah menghilangkan dahagaku. Wa idza maridtu, dan apabila aku sakit. Kenapa tak dikata wa idza amradani, apabila Allah Ta'ala menyakitkan aku? Tak, walhal dia tahu penyakit itu bukan datang daripada dia, tapi datang daripada Allah. Sebab itu adab orang sufi bagaimana? Apabila dia sakit, disuruh dia berubat, dia akan cakap begini, penyakit ini datang daripada kelalaian aku semasa hidup, karena aku tidak menjaga makan. Allah suruh jaga makan, Allah suruh jaga kesihatan, aku tak jaga kesihatan. Dan baiknya bagaimana? Allah yang menyembuhkan aku, bukan ubat itu. Kenapa dia kata demikian? Karena adab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tidak menisbahkan kejahatan kepada Allah. Walhal dalam ayat yang lain Allah mengatakan qul kullum min indillah, katakan wahai Muhammad, kesemua buruk dan baik itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, segala perbuatan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak boleh dikatakan zalim kepada Allah, karena Allah menafikannya. Itu yang pertama. Dan yang kedua, apa jua perbuatan Allah terhadap makhluknya itu ada hikmah yang sangat besar. Seperti contoh tadi, miskin ataupun kaya ada hikmahnya. Yang ketiga adalah segala makhluk ini adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terpulang kalau dipandang pada sudut hak Allah Ta'ala, Allah boleh melakukan apa sahaja. Tapi dipandang pada sudut janji Allah, sebagaimana Allah boleh memasukkan orang yang taat ke dalam neraka, orang kafir ke dalam syurga, itu harus pada akal.
Tetapi pandang pada sudut janji Allah. Allah mengatakan innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tidak akan mungkir janji, maknanya tidak akan berlaku sebaliknya. Yang taat insya-Allah ke syurga, yang jahat maksiat insya-Allah dia akan ke neraka juga. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah barik fiikum wa barik fiikum ta'ala. Tak kata.